Gulu City wangeyo ni jami madwong, opportunity madwong ka timme tutwalle me industrialization. Industrialization te lokke jami ma watye ka purone ni omyero ki processing, ki yub rwomme obed lamal. Watye ka tute ni omyero mac oa i Karuma direct obin i Gulu City. Ma mac yeno ni polle omyero obed nyonyo ma nongo mac pe wango i oro nyo poto ka yamo bino matek. I ayom me waco bot okumber i cawa ni, ni dong lain tye a i Karuma dong oo wa koro me keto polo ducu ite ayubo Substation ma mwaka acel aryo ni pe otum nongo mac tye gulu ma pe to nino ducu nongo mac tye ma iromo yubo factory mo kiken ma dong imito yubo ne. Eni gin ma watye atute wek factory mapol obin i gulu kany. Jami me aryo ma watye ayelle calo Gulu City en aye lok ka pii. Faktori mo keken mito pii madwong muromo. Botwa kany, wa pii me amata pe tye muromo. Ka ioro, nongo dong pii peke. Ka wakelo faktori ma mito pii, inen calo en me ionyo pii nge cawa adek adek-ki. Ka dong gitye ki faktori madit ma gitye ka yubo jami me export, piine inongo i kwene? Nongo pii peke. Pii tye a i Karuma, cabit mukati, wa signing contract ma dong pii kicako tic me yubone, me ywayone ki Karuma me bino i Gulu City. Ma mwaka aryo otum, dwe 18, nongo peko me pii dong pe i Gulu City, kit imito me factory nyo imito me amata i gang, nongo lok ka pii wacobo. Eni tute ma luloc me Gulu City tye ka timone pi lwak me Gulu City. Me adek, watye ka neno kabedo ma i teng city-ni omyero kicwal iye yo, yo obed mabeco oweko mitiwa pe watye ka keto lam i dye city keken i dyere eni. Wamito lam kicwal i tenge tenge ka oneno yo i teko. Logistic Hub gitye ka yubo yo cito i Teko Health Center. Ka ibino i Forgot, inongo yo gitye ka yubo cito i Airfield. Ka ibino Kirombe, yo gitye ka yubo cito i Golden Peace. Ka icito te labolo, laroo, wamito yo kipoko i Gulu City ducu wek Gulu City obed malac ma iromo tic ki yo rom aroma ki ngat atye i dye center kikome wek dano obed ki kero Me timo gin mo keken wa ki gangi ka ma nongo gitye ka bedo iye, pe dano oring ni ibino i city i center. Watye ka neno lok kom trade order wek jami ma in itye ka catone ni obed maber, omyero ka ma kibicato iye obed tye maber. Wabinyayo cuk ma jami ma iyubo eni iromo nongo kakare me iromo catone ki i cuk ma dano ngeyo ni ka amito handcraft aromo cito kabedo eni anongo gin ma amito. Ka acito kabedo eni anongo cabun ma kiyubo ki kany tye kabedo kuman eni watye ka neno ni trade order myero obed tye. Iya yom ni jo ma tye ka doro yub eni ducu gitye mege. Mege apwoyowu tutwal. Mege, wun aye wugwoko gang. Amito pwoyo Madam Jane, amito pwoyo Professor Jolly, RCC. Wan co nen calo ka dok wa kabedo pe ba. Pien mege dong gin kene dong gitye ka doro jami madongo. Wan ki latekgi Pe dong wangeyo ka ma waromo dok iye. Omyero kong wail cok ciwa bene malo dong. Ka pe, mege dong giaceto malo kato woko tutwal. Ento wapwoyo, wadongo cing kong wapwoyogi pien gin ma mege tye iye, nyige bedo tye, kore bedo tye. Koko ni corruption kor ngo doki bedo be nok. Eni wapwoyowu tutwal. Amito waco bene ni i dwe abicel abicel nongo watye ka kwanyo bulu ma romo pyeraryo obino i opica wakwanyowu pe dong te lokke ni wun keken weko kadi wa wun bene pud wuromo bino i opica wabikwanyo dano pyeraryo pyeraryo wacwalogi ka training me nongo diro mapapat me yubo jami. Wacwalogi i Oding Industrial Hub. Jami ma tye kunnu tye jami mapol ma ka ngat ma mito owac ngecce ni wek dano ducu onong opportunity pien gicito i training in pi dwe abicel wek inong ngec ma iromo tugo iketo i tic. Ka io i offica wamiyi form i filling ibedo i waiting list ka dwe abicel otum wakwanyo dano pyeraryo mukene wacwalogi i training. An apwoyowu tutwal. Lok kom Parish Development Model eni program ma gibicwalo i parish acel acel milion miya acel miya acel ma rwatte ki gin ma wutye ka timone-ni. Onongo parish mukene okwanyo gwoko opego. Cam pa opego wun dong wutye ka yubone ma nyo nongo business tye maber itwu. Parish mukene ka kwanyo gwoko gweno, jami ma opat. Wuti ki ngecwu ni me konyo dongo lobo i parish acel acel ma in ia iye, pien program eni nyo project eni ratene ki Parish Development Model maber adada. Pi bulu, amito wukubbe ki opic pa meya me Bar Dege Layibi ki opic ma megwa, Youth Livelihood Fund pud tye. Ma gitye ka dwokone myero bulu mukene bene oden. Alego ni gurup eni bene omyero obenefiti ki i program ma kumeno. Atye ki mic matitidi, an abimiyo opego ma romo geryo ento dong poko kine dong kono ami ki anga pa angeyo. Gin dong gibingeyo kite gigwoko kwede. Kombeddi cawa ma aloko ni atye lagwok opego, atye ki opego ma romo 50. Mitina tye me gwoko opego 1000. Ma angeyo ni ma mwaka aryo otum nongo atye ki opego 1000. Kuman ba.